Guys, uyu munsi rero tugiye gutwenga. Ndazi urafise ico ukunda n'ico wanka. Uyu munsi ndabafinze, tugiye kubazanira igiki dukunda n'igiki twanka. Wewe ico ukunda uracandika muri commentaire, n'ico wanka uracandika muri commentaire. Ubu topic dufise uyu munsi ni ya bata. Ukundira iki bata, wankira iki bata? Reka dutore umutumire wacu wa mbere kwanza, banza tubwire ico yanka. Ni sawa? Ni sawa, nawe? Nako tumeze neza. Bite? Ni sawa. Umeze neza? Ndasubira ka kajwi k'abademu. Birabajena n'ukuri. Ni sawa? Ni sawa, nawe? Nako tumeze neza. Turabatunguye muko murirenganira, turabasipenye. Ego, cyane gose. Sorry sha. Nta ngorane. Witwa nde none? Nitwa Kete Perline. Wa witwa gute none, izina ryawe? Je nitwa Emery Step Kwizera, bakaba bantazira Step by Step. Uri muremure cane. Yego, benshi banyita Gasongo. Gasongo, nukuri uri gasongo kweli. Mukuru ndarangamiza, niwo muntu wa mbere muremure nkoresheje ikiganiro. Uzokura nawe, uzokura uzoba muremure, nta kibazo. Mwitwa bande? Kelvin. Mwitwa bande? Ba Davis. Bande? Davis. Mwitwa bande? Nitwa Nina Nadege Izerimana. Antukura afise ibintu wanka n'ivyo ukunda, ariko reka banze je ndaguhitiremwo, umbwire muri ivyo bibiri ngenda ndaguhitiremwo. Kuri bata ni ikihe kintu uhakundira? Kuri bata. Kuri bata nahangiye ari umunsi nagiye gukoresha telefone, baca baranyindurira agakamera, bampa agakamera katariko. Kuva uyo munsi naciye ndabanga. Nda nk'ukuntu bashika bagufata uriko urirenganira ati tantine kuri turaguha blendage, kumbe naho ntibazi ko ari ico uriko urarondera, ari nk'umuntu ugiye kwirabira. Hari abantu benshi muguma mugundanye, muterana ivyuya, musigana ivyuya plutôt, kubera mwese muba muri mu kazi kandi hamaze iminsi hashushe vraiment, namwe muravyumva. Wanka gusa umugundano? Hari abantu benshi vraiment, surpopulation. Jewe ikintu ca mbere nankira kuri bata ni uko iyo haciye abantu baho baguma babona ko ufise ibintu ugomba ukoresheho, bahakwa no kukuza kurengana bagufata ngo ngo tukugirire, ngo urakoresha telefone, ngo uragura Vyico voilà, vyico nico ndahankira, sinshaka no kuhabona. Je kuri bata ikintu ndahankira ni ikintu kimwe: iyo ugiye kugurisha agatelefone kiwawe ugomba guhindura gure gashasha, bose baca bibaza ngo nako wivye, baca baguha makeya kandi biba arakuzimvye. Ico kintu co wankira honyene, baba bashaka kukwibiramwo muri make. Kandi n'igihe bambwira ngiye gucagura, bambwiye ngo wowe ngo urazizi, nca nsanga ncaguye dokomo kandi atariyo nari nshaka. Bahakwa no kwambura wambaye nka twa duhuzu hoho. Nowe urumva watwaye iye marque? Natwe bamaye agakamera ka Tecno fise Samsung. Chiki unahera kuri bata baduha amakati simu ama réseau wapi? Ama réseau wapi kuri bata? N'ama réseau ahari? Oya, nta ma réseau ahari, ama connexion yose. Kuri bata nta ma réseau, nta n'ama connexion, nico uhankira? Yego, nico nahankira kwe conyene. Sorry sha, wihangane. Uyu munsi twahuye n'abantu benshi batubwira ibintu bitandukanye biryoshe. Wa mwana wacu nani we? Ingo ingo yo, nyaruka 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 nyaruka. Oui. Mwah. Ewe uvuye? Hagarara, hagarara, hagarara. Bite rero? Sawa. Umeze neza? Ego. Wewe ni uridondora abakunzi batevye Tanganyika, genda kudondorera. Murakoze. Egera mbe kamera neza. Uyu yitwa Lani Lasia, ndamuzi, nico gituma ndamuhamagara, mutoya wanje. Ndamufasha ko arayerera, ni arazi ko je ndi ngaha. Ndagufasha, sivyo? Ego. Ndashaka kubaza. Ndabizi wewe kuri bata ngira muri abafana gose. Nakumwe mu kiganiro niho ndakoresha abandi, twakoresheje abantu benshi cyane. Reka nawe tubwire, ni igiki wankira kuri bata? Je ikintu nankira kuri bata novuga ni kurya kuntu baguhamagara. Bon, sinanga iyo bariko baraguhamagara, ego niko kazi bajejwe, mugabo the way babikora ntibiba bishemeye. Wibaze nk'ubu je narigeze kuhaca bisanzwe, barabona nta telefone mfise, niyambariye ikanzu nk'uku unyi, nta n'isakoshi mfise, barabona ko umuntu ata telefone afise, nta n'umugambi afise. Umva, mu bisanzwe umuntu ashobora no gucaga impande ya bata mu mahoro, ntibikunda, baca bagukwega, bakambwira ngo dada, ngo pochette blindage, nababwira nta telefone mfise, je nigiriye aho iyo ngenda haza, ngo yangwe ngo tugukorere. Umva, umengo ko barakumenasa, umengo nyene bako barakumenasa. Ega niwe wakura gafu. Ego, turabiye kandi turabitahura, mugabo. The way mubikora, umuntu yababwiye ati sinkoresha, ndazi iyo ngiye sibyo ndimwo, mwe mubitahura, muce mureka kuguma niyo winjiye bababwiye ko atari uko atari buje kuraba, baguma bagukurikira. Ikindi naco nyene nakunda, baze barabe barya abantu bahagure gatoya, abantu baronke espace binjiramwo basi, kuko harya hantu ni kwinjira umengo ni ku murongo, umva imwe musi ikirenga. Winjiye uba wibaza ngo bagira bakwiye, bagira gusohoka. Ego, kuko uba ubona ahantu abantu haca iba ni 1000, bako baca mu nzira ingana guca, wumva ni c'est un problème. Okay, basi nike kintu ukundira kuri Bata? Kinkura kuri Bata ni ukuri, muri kuri Bata baduha amatelefone ameze neza, kiretse bigoranye bakaduha amatelefone ameze nabi. Kandi kuri Bata natwe tutazi burete, tugiye kudaraza baradufata. Nico wakundira rero ukuntu babafata? Batwankirana aho, je nico ndahankira kubera jewe sinagiye kuri Bata ndadaraza, mugobo abapolisi badufata gose. So basi tubwire, nike kintu uhankira nyamukuru bote, je ikintu nankira kuri Bata niki? Jewe ndahara kuri Bata nkuru twe turatembereza uturete, kandi nuko Imana ziraryoshe kandi barazikunda abantu, urumva twe baca badufata yo kweri. Ico ukundira nawe kuri Bata, nta kintu na kimwe uhakundira none? Jewe ndahakundira nuko twara duhadandaza ukaronka amahera, abakiriya bakadushora nawe tukabashorera amatelefone. Kuri Bata kiryoshe caho, ugiye ufise ikintu bazi barakorohereza kuguha amakuru. Nimba ngiye ndondera pochette ya telefone, basha barayirondera ahantu hose iri, naho aho noba ninjiye yoba idahari baraja kuyindonderera ahandi. Ico naco ni ikintu ciza kuri bo. Jewe ikintu ca mbere nkundira kuri Bata ni uko ariho hantu ikintu cose ukenera ari ugikura. Cane cane ikintu ciswe akuma, urushinge waruzi ahantu hose nuwutora. Ufise agasaka kamwe kapfuye nabi, barakurondera n'akashanete kako gashasha, mbe bagita akashanete sini kaya kiya kintu bashirako. Nta kintu cabananiye gukora kuri Bata, nico ndahakundira. Agatelefone kapfuye kimwe gusa dinyo yarabananiye, agatelefone do market naragiye naho ibindi byose bakubwira ngo ko n'aka importe, muga ibindi byose baragutunganiriza. Bo kuri Bata nuko nyene ico ndahakundira, hari igihe utubirana n'umuntu ugiye aho kugura telefone ugasanga niyo yivye, ukamuha make, nayo ubundi bindi. Ikintu nkundira kuri Bata ni uko nk'ubunye ikintu vraiment utahuye n'aba escroc, kuko nibagiye no kuvuga ikintu nankayo, hariho n'abo usanga ari aba escroc. Nk'ubu ugasanga narigeze gutwara telefone ya Samsung, bahindure carte mère, bama carte mère, sinzi niyo iyo carte mère y'iyo telefone iyo ariyo, bashizemo carte mère isoma ibintu nazi, ikaremera ntikora. Umva, ibaze Samsung ya kamera idakora, umva ni ingorane. Donc rero iyo udahuye n'abo ba escroc, urashobora guhura n'umuntu akagufasha, ugasanga telefone yawe barayikoze neza, barahinduye iba nshasha, nubwo batari ikintu ugiye gukoresha, ukagura pochette, ukagura blindage. Donc nta hantu two kwitura bibangutse, kuko umuntu umubwiye ati nkeneye pochette, nkeneye blindage, direct abona kuri Bata. Urumva ni nta cabananiye. Yego, barabishoboye iyo badashatse kubishira mu besiko, nabwo nyene babugabanye. Escroc mugabanye. Lani, uhora wumva indirimbo z'indundi? Ego. N'imiziki yo hanze? Yego. Nuwe muziki ubona ko Abarundi bogira nk'icitegererezo kugira bakore agaklipe keza? Nk'indirimbo mperuka kumviriza vuba ni Ryoha. Ryoha? Eh. Yande? Monia Frere. Ryoha ya Monia Frere, twagiye. Sohoka n'abajama, ubuzima ni buto. Indirimbo yitwa Ubuzima Budashira ya Keskey. Ubuzima Budashira ya Keskey? Ego. Wowe uzi gatoya basi? Ego. Ehe, tugiye. Rabe ngene Yesu yangiriye neza. Sindayizi izina, mugabo hariyo bavuga ngo jewe sindi mu bantu batinya abantu, mengo ni yakiriko. Mumbabarire cyane, njyewe sindi mu bantu batinya abantu. Ibyo kubahana ndimwo, ariko ibyo gutinyana sindimwo. Merci. Cya mbere ntuzenya mutama, ntuzenya. Inde? Fizo. Bya kweni yuwa na Double J. Kuwuhe muziki? Muziki wa Double J. Yego. Nzoduga. Nivyanka rwose mama nzoduga, nivyanka gusa mama nzoduga, nivyanka gusa mama nzoduga, nakare ndagukumbuye. Rero turi kuri televiziyo Tanganyika, reka dusezere abakunzi ba televiziyo Tanganyika, tubabwira ati ciao ciao. Ego, ciao ciao. Ciao ciao. Ciao ciao.